ekhaya mina ngiyathenga la fama ungaboni ngifama fama sheshe and then ingane oyishiya nogogo idla ini urasta ibona ini kwenzakalani lokuthi ubaba wami papa wayeni ofini ukwi uye lo obhizi namantombazane ngala iy'moto ziyaphuma ziyangena lokhu babuli sithi hello kanti wena sokubulisa nini wena yu ukuthi ngempela nathi yami imoto asikafiki isikhathi yini igame yakho le oyidlalayo utshwala ngaphezulu ujabulisa thina ngoba ubona ukuthi ngigqoke iroko le magqole iroko le uyithengile uyithengile le roko le ukuzala kwami la ngoba ngifikile le mali uyazi ngiyithatha le roko le yes kodwa ekugcineni kwakho ngizothi hello baby ngalanga phezulu igame izokudlula awuntanga yakho bazokunikeza ulift bethi ayifama sheshe asambeni akubeka jack wodrowa imali yakho lo oyidla for free mahala ngoba ayazi ingqondo ukuthi ufuna ine life ini ekwakho isitafu sakho uwona simasuqumbile ukhona umuntu ongavuka engazazi ukuthi ufuna hayi baningi abasakana engqondweni yebo ingeza abantu buka and then awuhalela ukuthi ngelinye ilanga ukushintsha ukugqoka engahlukile efana nabanye uthi bawehle lapho uthi kamnandi wehle nomfazi wakho omthandayo